Caan ṭha a kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Baibal cawnnak kha kan vun peh ṭhan hna lai i a luancia caan ah kan cawnmi cu Khrihfabu kong kha si. Atu hi lesson thar, topic thar kan cawng hna lai i zaangfah tein PowerPoint kha okay. I kan cawn dingmi atu i topic thar kan cawn dingmi cu zeidah si ti si cun the doctrine of redemption ti kha si. Kan pastor te nih tlanhnak kong, Pathian tlanhnak kong hi, Pathian a kan tlanhnak kong hi thuk deuh in i cawnpiak ko usih law ti kha kan pastor te nih an duhmi a si. Cucu hi ka zawn ah hin kan vun cawnmi a si lai i ai ka zawn ah tuni hi cu introduction bantuk a si lai i zei ruang ah dah hi tlanhnak kong hi kan i cawnpiak a hauh timi thil phun thum te ka vun langhter lai i ima cucun hmaizarh ah khan kan cawn dingmi kha thuk deuh in kan pil te lai ti kha vun langhter ka vun duh. Asicun hika zawn ah hin zei pawl dah kan cawn lai timi kha kan vun zoh hna lai i hi kan cawn dingmi ah hin khi a interest ngaimi question pawl ka ti lai cu, khi a sang ngaimi question pawl, i ceih a ruah phu ngaimi, thuk deuh in pil a haumi question pawl an um e. Cu hna cu hika zawn ah hmaizarh ah kan cawn dingmi cu common grace kan ti. Cucu zumtu he siseh, zumlotu he Pathian vel kan cungah Pathian nih a langhter ning kha, a tlanter ning kha hmaizarh ah kan langhter lai i cun a pin lei ah khin election, Pathian thimnak kan timi khi Bible nih Pathian nih mi a thim hna maw, ema cucun kan nih hi ta micheu hi thim lomi maw an si ti bantuk pawl, predestination kong te hna zong kha hika zawn ah kan vun au lai i nan lungthin ahcun tampipi nan zumh lomi, kan zumhmi ai dangmi tete zong kha tampi um te men lai kha zong kha kan vun langhter te lai. Cun cu lawng si loin Pathian nih a kan kawh auhnak thawngṭha i Pathian nih a kan kawh auhnak pawl kha ka zawn ah khin kan vun langhter chih te lai i cun cu lawng si loin hika zawn ah hrin ṭhannak kan timi khi zeidah si taktak timi khi kan vun langhter lai. Cucun cu lawng si loin faith and repentance an ti, conversion, nun thlennak kan timi khi what is true repentance ai ti bantuk ma. Cucun cu lawng si lo ka zawn ah question ai vung i telmi cu mi pakhat nih hin Jesuh Khrih hi khamhtu lawng ah cohlan i bawi ah cohlan ta ngah, bawi ah cohlan lo hna hi a ngah maw hei ti bantuk question pawl na kha hika zawn ah kan vun zoh te dingmi si lai. Ma cucun justification, Pathian nih thiam a kan cohternak, le cucun adoption kan ti lai i Pathian chungkhar i cohlanmi kan sinak pawl kha hika zawn ah hin kan vun langhter chih te lai. Cun cu lawng si loin sanctification, nun thianhlimnak kong hi te hna kha kan vun zoh te lai. Cun cu lawng si loin i thlarau i khah kan timi pawl hna hi zeidah si, atu chan i thlarau khah kan timi le Bible i thlarau khah timi hi zeidah si ti te hna zong kha kan vun langhter lai. Cun cu lawng si loin khamhnak hi kan thlau kho maw hei ti bantuk pawl, cun zeitindah khamhmi kan sinak hi fiang te kan i hngalh lai timi zong kha ka zong kan vun zoh chih te lai. Cun cu lawng si loin zei ruangah dah thihnak hi a um hei ti bantuk pawl, cun kan taksa thih tikah zeidah a cang, kan thlarau hi khoika dah a kal colh ta, cun hi vancung ah kai, vancung le hell, vancung le paradise te hi ai dang maw, khoika hmun ah dah kal ti bantuk zong kha tlawmpal kan vun touch chih te lai. Cun cu lawng si loin glorification, Pathian sunparnak ai hrawm ding kan si mi vialte hna kha zei bantuk khi dah thlarau i thlarau mipum kan ti te dingmi, van van pum kan i hruk te lai kan ti lengmang mi van pum cu zei bantuk dah si lai hei ti bantuk te hna kha kan vun zoh te lai i ma cucun Khrih chungah um kan timi hi zei hi dah si setset ti kha hika zawn ah kan vun zoh chihmi a si te lai ti kha hika zawn ah kan topic kan auh lai, kan cawn dingmi sau lak te kan vun zoh te lai dingmi si ti kha ka zawn ah vun langhter ka duh. Asicun tuni ah zei ruang ah dah hi hi kan i cawnpiak a ho ti si sia cun tuni ah hin fak nawn tein thil phun thum te hi redemption kong, Pathian nih a kan tlanhnak kong thawngṭha hi zei ruang ah dah kan i cawnpiak a ho ti si sia cun hika zawn ah a pakhatnak cu Mirang holh in ka bia lak te ah Mirang holh in kauh lai pawl kha ka tuah. Zeiruang ti sin nu le pa hna hika zawn Mirang holh ai thiamter tuk ti zong kha si loin hika zawn kan nau le tete kha Lai holh taktak a vun tep lo taktak mi khan um tikah khan kha pawl nih an hmuh khawh ve, an fian khawh ve deuh nak ding caah khan Mirang holh te kha kan vun kan vun chiah lai bia tu cu Lai holh in kan chim ko lai ti kha vun langhter ka vun duhmi a si. Okay, si cun zei ruang ah dah hihi kan i cawnpiak a hau ti si si ahcun Pathian tlanhnak kong hi zei ruang ah dah Khrihfabu nih hin kan i cawnpiak a hau ti si si ahcun a pakhatnak cu kan zumhnak kan gospel gospel Pathian khamhnak thawngṭha hi doh a tong zungzal. Satan nih hnorsuan he a timh zungzal caah hin felfai tein thawngṭha cungah a dirmi kan si hi a biapi tuk ti kha nan sinah vun langhter ka duhmi a si. Kan thawngṭha hi doh zungzalmi hnersuan hnorsuan lengmangmi Satan a lamkip in hi thawngṭha hi lang hlah seh ti a duh caah khan a phunkip in cawnpiaknak hmaan lo hi a chuak zungzal. I cucu hika zawn ah hin hika zawn ah kan i ralring dingmi tete cawnpiaknak ka langhter lai im. Philippi a ngan pathum a me pakhat in 11 khi kan rel si si ahcun dinnak Pathian sinin dinnak kan timi khoika dah kan co taktak kan i zuamnak maw si kan tuahmi maw si siloah zeitindah Pathian sin dah rami si ti kha Paul nih fiang te a langhter i zeitindah ti ti cun Paul nih nan sin i a hmasa bik i ca ka rak ṭialmi nolh ṭhan kha nolh ṭhan lengmang kha ka tha a ba lo nolh ṭhan hrimhrim kha a haumi thil ah ka ruah ee titi zei ruang ti si si cun nanmah an humhaktu hna ral chungin an khamtu hna a si ti kha hika zawn ah Paul zong nih a chimmi si. Pathian rianṭuantu kan dirhmun pakhat ah hin hika zawn kan pastor te dirhmun pakhat ah hin Khrihfabu ca a biapi taktakmi cu zeidah si ti cun atu hna hi cawnpiaktu ṭhalo hna chungin kham a si. Cucaah cun hika zawn ah kan i cawnpiak hna tikah hin hika zawn ah cawnpiaknak dang tete a norsuangmi tete kan chim tikah hin phun dang ruah lo tu kha kan tu vialte hna kha hika zawn ah Satan cawnpiaknak hmaan lo nih a thli tein an nun a dolh sual hna lai ti phan caah hihi thawngṭha kha kilven fek tein dirpi kan duh caah kan chimmi si ti zong kha hika zawn vun langhter ka duh. Asicun hika zawn a pakhatnak ahcun the rise of prosperity gospel ti si. Hihi zei cawnpiaknak dah an i tlaih ti si si ahcun zeidah hi hna nih an i hmaithlak ti si si ahcun taksa thluachuahnak kong tu hi fak piin a chimmi an si. Atu lio hin a po taktakmi an si. Vawlei thluachuah hi fak taktak in a thlirmi an si. Anih nih cun Pathian zumtu na si si ahcun vawlei thluachuah hi na co bak lai, na taksa zong a ngandam lai, ma cucun a rum zong na rum ding si. A zawt zong na zawt ding a si lo, Khrihfa na si ahcun kha cawnpiaknak kha prosperity gospel pawl nih a langhter duhmi si. Pe law pek na si ve lai hei ti bantuk pawl nak ah kha kha cawnpiaknak si. Ma cucun ka dam cang, Pathian min in thluachuahnak a hmumi ka si ti kha chim lengmang, na zumhnak kha hmang ti lengmang pawl cawnpiaknak kha a lo ngai ṭung nain thawngṭha a hnorsuamtu an si ti kha nan sinah vun langhter ka duh. Laimi zongah mi cheukhat hi hi kong a chimmi an um pah cang. Zumtu na si ahcun na zaw kho lo, na sifahmi te hna hi a hmaanmi si lo ti te hna cawnpiaknak an thlirmi hi a hmaan lomi cawnpiaknak, Bible ah ai kalh ngaingaimi cawnpiaknak. Atu hi vun ngai hmanh u, hi nak fak deuh in kan ton cuahmah rih lai. Laimi hi tlawmpal te lawng a lut rih natin a lut chin cuahmah lai i nanmah lila zong online nan ngai lai. A taktak Bible tak chungah khamhnak tak ah nan um lo cun aw hi pei a si deuh hi tiah Bible kha biatak a hram nan thlak lo ahcun nan zuang zungzal lai. Cucaah cun hi cawnpiaknak he a pauh bakmi, a lar bakmi si ti kha a tawinak in vun chim ka vun duhmi a si. Hika zawn harnak kan tonmi te hna hi chiatserhnak bantuk ah a ruatmi an si. Sifahnak te hna hi chiatserhnak phun khat ah ruatmi si. Hi hi ti kan ti ah nang le kei hi kan nih kan Khrihfabu hei ruah ko ahcun mu ar inn tuahmi zong kan um lo. Cun cu lawng si loin sushi zong ṭha ṭhi a ngeimi kan um lo. Warehouse te nu le pa hi tam deuh ai ṭuan i sifak ngai khi kan si. E hai hei chim ko ahcun chiatserhmi khi kan lo kan nih kan bu he. E zeidah ka langhter duh ti cun hi cawnpiaknak hin cun mu. Asinain zeidah ka langhter duh ti si si ahcun kha cawnpiaknak pawl hi vawlei thluachuah hi vawlei cung kong lawng a ruatmi an si caah hihi i ralrin dingmi pakhat cawnpiaknak a si ti kha kan thawngtha a kan hnorsuan piaktu an si ti kha ka zun ah vun langhter ka duh. A pahnihnak cu The Rise of Charismatic Movement an ti hihi tuanpi ai rak i thok cang nain atu ah a karh taktak mi si. Annih nih zeidah an hnorsuan bik ti si si ahcun thlarau rianṭuannak kha cungsang tuk ah an cawi i holh theih lo ma cucun zei ka ti lai, ngandamnak Cucun khuaruahhar thil kha an uar tuk. Thawngṭha nak nakin kha khuaruahhar thil ngandamnak kha a focus deuhmi an si. Ka zawn ah ka vun langhter hmanh lai, kannih kan Khrihfabu zong ah hin mu kha healing a tuahtu pa hi cawnpiaknak ah kan auh tiah ti usih law, mi damtertu pa, thawngṭha chimtu pakhat um timi kha cawnpiaknak ah au usih law, event tuah usih law, khattelei ah Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha te a chimmi an um. Cu cawnpiaknak ah hodah chuak deuh lai tiah ti usih law, mi tampi cu healing crusade ah kan kal deuh lai. Mah khakha kan chan ngeih bak si. Healing crusade le ngandamternak mizaw khuaruahhar thil kha Jesuh Khrih chan lio zongah an rak zulh deuhmi si. Jesuh Khrih nih kha khuaruahharnak thil a duh deuhmi paoh kha ai mer hnawh hna timi hna cu, zulh a ka duhmi paohpaoh cu nan vailam nan i nanmah le nanmah nan i hlaw lai, ka vailam nan ka put in nan ka zulh lai ti tikah minung tam tuk nih an kirtak ti kha Bible ah kan theih. Jesuh Khrih thawngṭha a langtu paohpaoh cawnpiaknak cu cawnpiaknak palh a si. Cuahcun hika zawn ah miracle healing vialte a um zong khi thawngṭha mui a kan hmuhtertu ding an si natein healing le miracle in a dongh a si si ahcun cucu a palh bakmi cawnpiaknak a si. I ralrin dingmi kannih cu Jesuh Khrih kong thawngṭha, the old story kan ti lai cu ti, khamhnak thawngṭha 2000 years a kal cangmi chan ah Jesuh Khrih nih vailam Calvary cross te hi ai tlaihchanmi si ko usih law ti hi hika zawn ah nan sinah vun langhter ka duhmi si. Cucu cu kan caah a hlawk bikmi thluachuah si ko ti kha hika zawn ah vun langhter ka duhmi si. Cun cu lawng si loin the rise of legalism and work based salvation kan ti. Hika zawn ah minung tampi zong kan Laimi ah hin zumhnak, micheu nih zumhnak kong hi fakpi kan thlir i tuahsernak hi zei ah kan rel sai lo. Micheu nih tuahsernak kha fak tuk in kan thlir i hika zawn ah zumhnak kha zei ah kan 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 rel tuk sasai ve ti lo. Hika zawn ah hin kan theihthiam, kan thleidan thiam a hau tuk. Kan cawnpiaktu zong nih tuahnak kong hi mi tampi, Laimi tampi chung zongah tuahnak kong hin vancung ah kai dengdeng tluk in cawnpiaknak hi tampi a um cang. Cucaah cun hika zawn ah hi cawnpiaknak te hna hi kan thleidan khawhnak ding caah hin hika zawn ah kan i cawnpiak laimi nih hin lai a rel tuk te lai ti kha nan sinah vun langhter ka duhmi a si. Mi tampi cu tuahnak kong kha kan thlir tuk tikah khan zumhnak kha a tangah kan sa. Mi cheu cu zumhnak le tuahnak zong hi malthal le kuan tluk in a kaltermi an um. Khakha ṭih a nung ngaimi a si. Cuacun hika a tanglei deuh ah ka vun langhter te lai. Kha cawnpiaknak zong kha kannih kan i zumhmi hi zeidah si set ti zong kha kha tampi bia a vun leh te lai ti kha vun langhter ka duh. Cun cu lawng si lo, a tanglei a ummi cu universalism an ti. Cucu all path lead to heavens, everyone will be safe. Cucu zeidah si ti cun biaknak kip hi Laimi chungah cun hi cu kan tong tuk lo. Natin Mirang ah cun a tam taktak, a lar taktak mi a si. Biaknak kip hi a poimi si lo, khoika biaknak num kha a poimi si lo, vancung cu kan phan dih ko lai, mi vialte khamh kan si ko lai tiah Roman Catholics hmanh nih, RC Father hmanh nih an chimmi a si. Cucaah cun hika zawn ah hi cawnpiaknak hi ṭih a nung ngaimi si. Cun cu lawng si lo, ka zawn ah new revelation claiming that God is still revealing news. Mi tampi cu ni ni caan ah kan uar bikmi cawnpiaknak cu tehte khaannak cawnpiaknak kan uar tuk. Cun cu lawng si Pathian sinin aw ka thei timi, Pathian nih a bia ka ruah ti cawnpiaknak hi Bible nak nakin sang deuh ah kan ruah i hika zawn ah hi cawnpiaknak hi a lar tuk lio si Laimi chung zongah. Cucu fak pin langhter ka duh. Kannih kan Khrihfabu ahcun khakha Pathian nih thil thar cu a kan cawnpiak ko lai a kan nunnak ah. Sinate an cawnpiakmi na kan Pathian nih an chimhmi kha kan Khrihfabu na kan chimh tikah siseh, mi vialte na kan cawnpiak tikah kha na kan cawnpiakmi kha Bible chungah kan et lai tiah in ti usila na ngamh lo ahcun na kan cawnpiak ding si lo. Kha cawnpiaknak kha Laimi kip nih kan theih a haumi si. Bible tluk Bible nakin sang deuh in Pathian aw kha kan chiah cun ṭih a nung taktakmi a si. Cacun hi pawl hi a pauhmi si lai lo, natin Bible biatak ai tlaihmi caah cun hihi thil biapi tuk a si ti kha hika zawn ah vun langhter ka duh. Mi tampi nih cun zeidah an duh rih lo ti si si ahcun tangah kan caan kha vun dih lai sam. Hika zawn ka vun kal rih lai. Cucu zeidah si ti cun mi tampi nih cun hell kong zong hi an zum lo, hell kong zong nih cawnpiak lo. Kan kan Khrihfabu cu Pathian nih a kan zaangfah i hell kong hi kan chim ngai ko ruat tiah kan ruat i mi tampi nih cun hell hi a um ti hi an zum lo i hell hi a um ti an zumh lo lawng si lo, midang cawnpiak awkah a rel hrim khi an rel lo. Sinain hell hi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak zungzalmi a si. Vancung kong a kan cawnpiakmi nak nakin hell kong a kan cawnpiakmi hi Jesuh Khrih nih a tam deuh ti hi nan sinah vun. langhter ka duhmi a si. Cucaah a pakhatnak bik ahcun zeiruang dah thawngṭha hi kan theih a hau, kan i cawnpiak a hau ti cun kan thawngṭha hi a lamkip in Satan nih hnorsuan a timh zungzal caah fek tein kan i tlaih, fiang tein kan hngalh a biapi tuk ti kha a pakhatnak a vun langhter ka duh. A pahnihnak cu zeidah si ti si ahcun thawngṭha hi, hi Pathian tlanhnak hi kanmah nih ṭha tein kan hngalh a herhnak cu khamhnak hi kanmah tuahmi ah, Jesuh Khrih tuahmi nak nakin kanmah tuahmi ah kan i ruah chung chan zungzal kan i ruah sual hi a fawi tuk ti khai ka zong a vun langhter ka duh. A vun langhter ka duhmi cu salvation does not depend on us. Hi te hi i theih zungzal hna usih. Khamhnak hi kanmah cungah a mu ti lo. A in Z tiang hi Pathian tuahmi a si i a hramthok a ton in a cung bik tiang hi Pathian tuahmi a si ti hi tuni caan ah hin khamhnak kong ah hin hihi te hi vun langhter ka duhmi a si. Voi tampi cu khamhnak ah zeiruang dah kan lung awṭawm tawn, zeiruang ah dah question kan ngeih tawn ti si si ahcun kanmah le kanmah kha khamhnak ah a ngeitu ah kan i ruah zungzal i kanmah le kanmah kha kan i zoh zungzal i voi tampi cu khamhnak a hmu ding ah khin kan i hmu tawn lo. Kan nunnak kan i zoh tikah thil ṭha kan tuah deuh tik paoh ah le Pathian nih thiam a ka coh rua lai tiah kan ruat. Sinain sualnak kan vun tuah deuh tikah, pakhat khat thil ṭhalo chungah kan vun tlak deuh tikah, kanmah lungkhan in kan nun lo tikah khin hell ah a tla ding bantuk i kan i ruahmi khi khamhnak kan fian taktak lo caah a si ti hi hika zawn ah vun langhter ka duhmi a si. Khamhnak hi nangmah cungah a mu ṭimi si lo. Nangmah nei zoh tham ahcun, ka langhter cang bantukin, nangmah nei zoh ahcun khamhnak na hmuh ding hi pakhat hmanh a um lo lam hi. Nangmah le keimah kei zoh zong ah hin Pathian nih zeitindah keimah hi chuah ka khamh khawh hnga? Paul nih Roma ngan 7 chungah timi cu ka nun ka zoh ah hin tuah ka duhmi ṭhatnak tuah loin tuah ka duh lomi ṭhatlonak kha ka tuah zungzal. Mi lungrethei ka va si dah! Ka nun hin ho nih dah a ka khamh khawh lai tiah ti. Pathian lawnglawng nih kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin a ka khamh khawh lai ee tiah ti. Cun nangmah nei zoh ah hin khamhnak na hmuh khawh lai nak ding hi pakhat hmanh na hmu lai lo. Satan nih cucu i zoh seh ti an duh. Nangmah lawng te kha nei zoh ti, na sualnak, na thadunnak, ma cucu na tlamtlin lonak, ma cucu na thintawinak, mi kong kan ruahnak vialte kan kanmah le kanmah kha khan zohter lai. Voi tampi cu khamhnak kha kanmah chungah khan chiahter bantuk hin kan um tawn i, natein khamhnak hi kanmah chungah mu ṭimi si loin Pathian cung lawnglawng, Khrih nih hramthawk a dongh tiang a kan tuahpiakmi a si kha. Satan nih cun nangmah le nangmah i zoh tiah an ti. Cu ti khamhnak na hmuh lo kha an theihter. Sihmanhsehlaw Khrih nih cun khamhnak dingah nangmah le nangmah nei khamh khawh lo caah keimah hi rak ka zoh law tiah Khrih nih cun a kan auh. Cucaah cun Khrih a zohmi paohpaoh cu khamhnak hi kan hmuh lai lonak hi a ruang pakhat hmanh um ve lo ti kha hika zawn nan sinah langhter ka vun duhmi a si. Cun hika zawn ah a pathumnak tiah kan caan kha a vun dih tuk cang caah a pathumnak a vun langhter ka duhmi cu hika zawn ah thawngṭha hi nang le kei hi kanmah theih lawng si loin midang a hrawmh ve dingah Jesuh Khrih nih a kan auh i, cu thawngṭha cu mi kan hrawmh hna tikah a hmaan ning tein kan hrawmh hna i a biapit tuk caah kan theih ve a hau ti kha vun langhter ka duh. Paul nih Galatia ngan 1 a hme 8 9 zeitin a ti ti cun, kanmah kan si zongah, midang an si zongah, vancungmi an si zongah, kan in chimhmi hna thawngṭha he ai dang an cawnpiakmi hna cu hell ah tla ko hna seh law ti. Ṭih a nung taktak. Thawngṭha dang a cawnpiakmi hna cu zeitindah uico hna ti te hna a ti hna. A fak taktak mi si. Zeidah ka langhter duh ti cu, nang le kei hi thawngṭha kanmah tein kan theih i, cu kan theihmi cu a hmaan ning tein midang kan hrawmh hna ding hi a biapi tuk ti kha hika zawn ah vun langhter ka duh. Cun cu lawng si loin tuni ah hla kan sak bantukin Khrih nih a kan tlanhnak hla hi a zungzal ka sak lai timi hi kannih zumtu vialte kan i ton hna ah hin Jesuh Khrih nih a kan khamhnak thawngṭha hi sunparnak kan pek zungzal ding si. Kan hla in siseh, kan thlacamnak in siseh, kan thawngṭha chimnak in siseh, kan i cawnpiaknak in siseh, kan tuahmi kip ah hin zeizong vialte hi Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha hi sunparnak a petu ding si. Vancungmi hmanh nih theih an duhmi thawngṭha khamhnak hi nang le kei pek kan si caah hi thawngṭha hi a sunlawih bak ding kan si. Naite ah Sing Conference kan va kai, worship team nang he kan hla hi a hramthok in a dongh tiang hi Jesuh Khrih nih a kan khamhnak tuanbia lawng ti si. A hramthok in a dongh tiang hi minung kong pakhat hmanh ai tel lo. Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi lawng ti si. Ai daw tuk ning hi khuaruahhar si. Kannih kan bu zong hi hla kan sakmi zong siseh, thawngṭha kan chimmi zong a zeilei paoh hin Jesuh Khrih nih a kan khamhnak hi thla kan cam tikah lawmhnak kan chim bik ding zong hi thlarau thihnak chungah a kan khamhnak chung hin lawmhnak tampi a chim ding kan si ti kha tuni caan ah hin nan sinah chim ka duhmi a si. Hmaizerh tu ah kan peh ṭhan te lai. Ṭha mem cun Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.